balabas, ad-adda a nadegdegan ti dakes nga ilem ni Don Esteban ken ni Lolita idi imbaga ni Lakay Josep ti nakitana a langa dagiti singin nga impasngay daytoy. Kinunana a saan pay nga agsubli ti Villa, ngem dimteng ni Benito iti rancho. Kinasarita ni Benito ti Don. Adu ti imbagbagana, ket dita a naamiris ni Don Esteban a biddut ti ipapanawna iti Villa gapu la kadagiti annak ni Lolita. Nagsubli ngarud ti Don iti Villa, ket dita, nagsaritada ken ni Doña Augusta a katuganganna. Imparikna ti Doña ti sakit ti nakemna iti ar-aramiden ni Don Esteban iti anakna. Nakita ni Doña Augusta ti nakupin a lupot. Impagarupna a lampin, ngem ad-adda la ket ngaruden a nasair idi imbaga ni Don Esteban a katukad ti biag dagiti singin ti nasao a lupot. Ita gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Apay, Pedrita? Adda kinupin ni Señor Esteban a lupot a kasla mapa. Imbagana a napatpateg kano pay daydiay, ngem ti biag dagiti singin nga annak ni Señorita Lolita. Ania? Ania ngata daydiay, Benito? Husto diay kunam. Mapa daydiay. Ania a mapa? Akin mapa? Mapa ti kinabaknang ditoy Hacienda Gabriel. Ania? Masiguradok a daydiay a mapa ti makaitudo no sadino ti nakaikalian ti kinabaknang nga inkali idi dagiti Hapon. Agpayso kadi dayta? Ay sus, saan a sao-sao laeng ti maipapan kadagidiay agameng a naikali. Adu ti naikali a gameng ditoy pagiliantayo idi panawen ti gubat. Ha? Masiguradok, Pedrita. Mapa ti kinabaknang diay nakitam. Nagsakiten ti ar-aramiden kaniak ti asawak. Uray ni Mamang ket sinairna payen. Siak latta koman ti pasakitanna a dinan iraman pay ni Mamang. Nakariing ti maysa nga anakko. Itulodko ti indayonna. Anak, maturogka pay, ha? Kalkalpasyo la nga nagsuso. Maturogka pay wen? Agyamanak. Nagsardeng met laeng agsangit. Wen gayam, kasano ngata? Awan pay lat nagan dagiti annakko. Diak pay pinanaganan ida gapu ta inur-urayko ti asawak. Ngem, awan sa a talaga ti amorna kadagiti annakko. Ta apay ket dina pay la immay kinita ida ditoy. Ania ngata nga agpayso ti ipanaganko kadagiti annakko? Ha? Mi esposo. Gracias. Addaka met laengen. Kumusta ni Sikan? Kastoy. Kumusta ti salun-at ni Sikan? Napigsaakon. Muy bien. Mi esposo. Kitaem dagiti singin nga annakta. Por fabor, patiennak koma. Agsubsublin ti sigud a kinaermosa ni Sika. Ha? Lipatenen ni sika ti akusar ni siak. Ki falso, ki berdadero. Saanen, napanunoten pay ni sika. Mi esposo. Basta ti panunoten ni sika. Sika latta ti esposa ni siak. Sika latta ti reyna ditoy Villa Gabriel. Mi esposa. Kailiw unayen ni siak ni sika. Mi esposa. Mi esposo. Por favor. Mi esposo. Ania ti aramidemon? Ditoy. Umay ni sika ditoy katre. Kasapulan ni siak ni sika, mi esposa. Oh. Saan? Saan pay nga ita, mi esposo? Saan? Dagiti annakko, nakariingdan. Ditoy ka. Saan? Saan pay a mabalin ti kayatmo a mapasamak, mi esposo? Saan pay nga ita? No puede. Dika agpaidam. Ni siak ti esposo ni sika. Saan? Saan pay? Por favor, por favor. No puede. Saan? Sus, Apo, ania ngatan ti mapaspasamak kadagiti singin? Simrek dita kuartoda ni Señor Esteban. Nangngegko a kasla agsubsubangda ken ni Señorita Lolita itay. Naariwawada. Ngem naulimekda metten. Ket dagiti metten singin ti mangmangngegko nga agsangsangit. Ay, sus, Apo, agkontesdan nga agsangit. Apay ngay a baybay-anda nga agsangsangit dagiti singin? Oy, Edita, ania ti ar-aramidem dita? Denggem a, Manang Pedrita. Agsangsangit dagiti singin? Kasla agap-apay itay da Señor Esteban ken Señorita Lolita. Simrek dita ni Señor? Wen, kasla agap-apada itay. Ngem naulimekda metten. Ket simmublat metten dagiti singin nga agsangsangit. Ha? Ay, por Dios! Apay, Manang Pedrita? Kua. Adu la ketdi napateg nga ar-aramidenda. No dimo ammo, dimon damagen kaniak. Pumanawka dita. Ha? Dimo pakasikuran no agsangsangit man dagiti annakda. Ta addada met iti ayanda. Makaammoda pay laeng. Wen. Ay. Masuronak ken ni Manang Pedrita. No agsasao, kasla isu ti amo. Hustonan, annakko, wen. Dika agsangitan. Hustonan. Sumardengkayon. Hustonan dayta panagsangityo. Mabisinda ngata, Lolita. Pagatasanen ni sika dagita. Awanen. Awanen ti panagayatna kaniak. Awanen ti sigud a kinadungona. Kasla rinamesnakon ti asawa. Hoy! Asikasuen ni sika dagita. Makatitilengen ti sangitda. Wen, dimo pakadanagan ida. Huston, annakko, wen. Dikay agsangiten. Sumardengkayon, wen. Benito. Ania manen, Pedrita? Dakes sa a talagan. Ti ania manen? Simmangpet nga agpayso ni Senyor. Ngem dina latta pagan-ano dagiti singin. Makibiangka manen. Maasianak ngarud kadagiti agiina. Ti napateg, simmangpeten ni Senyor. Ammom no ania ti atapek nga inaramidna? Ania ti inaramidna? Kua, pinilitna ni Senyorita. Pinilit nga? Pinilitna a. Sika met. Nasken aya nga ibalikasko no ania ti pinilitna nga inaramid ken ni Senyorita? Ah? Ah? Ket, ania ti dakesna ngay ket asawana met? Uray asawana, ta saan a rumbeng. Inaayop ti kasdiay. Ay, sus, Pedrita. Saan man a dayta ti pampanunotem? Naulpit ni Senyor. Naulpit nga agayat. Ngem adda ngarud maaramidam, alaman? Sabagay. Ammom, Pedrita, ti kapatgan itan, ket addata pay laeng ditoy Villa Gabriel. Mayat ti biagta ditoyen. Isu a dikan makibiang iti aniaman a makitkitam, ta amangan no isu pay ti pakaik-ikkatanta ditoy. Edita. Senyor? Adda ipaaramidyo kaniak, Senyor? Manon ti edad ni sika? Ha? Dandani nagserra iti numero iti kalendaryo, Senyor. Oh, ket awan kadi ti plano ni sika a makiasawa? Alla ni Senyor, ti la damdamagenna. Napintas ni sika, Edita. Ha? Ay, sasabo, perperengennak metten. Awan kadi pay ti nobio ni sika? Awan pay, Senyor. Sayangka. Napintas ni sika. Rumbeng a mapadasanen ni sika no kasano ti rikna ti adda ni esposo. Ala, Senyor, diyo aprosan ti rupak. Saan pay gayam nga ammo ni sika no ania ti sabor ti dulce de amor. Senyor, adda ipaaramid ni Senyorita kaniak. Padigusenmi kanon dagiti singin. Deskanso, Edita. Senyor. Ayosen ni sika ti bagi ni sika. Addanto ibaga ni siak inton madanon ti noche. Bueno, agtrabaho ni sika. Nakaturog gayamen dagiti annakko. Impaiddam met idan kadagita indayonda. Wen, wen, Senyorita. Oh, apay a kasla agnernerbioska? Kua, awan, awan, Senyorita. Kasla adda kabutengmo? Ha? Ni, awan. Sige, Senyorita. Labaak dagiti nagsukatan dagiti singin a nagdigos. Apay a kasdiay ni Edita? Ita man pay nga awan gaganaygayanna. Sa, kasla mabutbuteng. Apay ngata? Pedrita. Senyor. Ayan ni Benito? Adda dita likod, Senyor. Asikasuenna kano ti hardin dita ayan ti swimming pool. Muy bien. Ken no ania kano ti kunayo, dalusanmi ti swimming pool tapno mabalin manen a paglangoyan. Nabayag ngaminen a di nausar ken di nadalusan. Isu a narugit ita ti danumna. Oh, muy bien, muy bien. Ibaga ni sika ken ni Benito, ta mangayab iti kaduana. Ikkatenda ti danum ket sukatanda, Kayatko nalimpia agua ti swimming pool. Wen, Senyor. Benito. Isardengmo pay la dayta. Oh, apay aya? Inka kano agayab iti kaduam nga agtrabaho. Dalusanyo ti swimming pool. Sukatam kano ti danumnan. Kayat ni Senyor ti aglangoy manen dita. Ania? Alan a, amangan no agunget. Inka idiay away, mangayabka kadagiti awan ar-aramidenda a lallaki idiay, ta isuda ti kaduam. O, sige, sige. Ngem apay no sikan ti mapan idiay away? Isu pay ti matrabahok ditoy. Ania? Wen, sikan ti mapan, baket. Ituloyko a paraspasen dagitoy. Ket ne, nagsamek ditoyen. Pedrita. Ama Josep, dakayo ti masabatko, nasayaat met. Umayak koma idiay villa. Apay, kasla madandanagankayo met? Sus, dakes ti napasamak idi rabii idiay ranso. Ania ti napasamak? Ay, mapanak idiay villa. Ay, adda ni Senyor idiay? Adda. Apay ngamin? Adu ti naagab a baka idi rabii. Ania? Ay, sige ta innak ibaga ken ni Senyor. Masapul a maammuan a dagus ti napasamak. ¡Qué barbaridad! Asino dagiti nagagab? Saanmi nga ammo, Senyor. Ania ti nararamid dagiti kaballero nga agbambantay idiay? Uray dagiti kaballero a pinusganyo nga agbantay, ket nagpukawda, Senyor. Qué? Wen, Senyor. Napukaw met dagidiay dua a kaballero. Ania ti aramiden ni Don Esteban iti pannakatakaw dagiti baka iti rancho? Ania met ti planona kadagiti singin nga impasngay ni Lolita? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre. Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Direksion, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, El Oro con Sangre.